txaj muag na. Yog nws ho tsis paub txaj muag nws yeej meem tuaj tham. Tus Muas Xyooj los ib yam nkaus. Kuv tseem hnov tias nws tuaj teb peb cov lus thiab na Muas na, es kuv tsis paub xyov koj puas hnov nws cov lus tab sis kuv tsis hnov na. Yog tias Muas ho tias Muas yuav nres rooj plaub no tiag tiag no ces kuv hais ncaj, kuv yuav faj lus rau kuv dab laug Qhua Zeb thiab dab laug Qhua Pov tias kom nkawd txhob tu siab rau kuv na. Vim hais tias lawv tus vauv hlob no nws yeej mus raws rau txoj kev no lawm tiag tiag ces kuv yuav muab Vaj Fam cov lus no kuas txog kuv dab laug Qhua Zeb Lis thiab dab laug Qhua Pov ob tug ua ntej kuv yuav tham cov lus hnyav zuj zus no na. Es kuv rov qab tso rau peb sawv daws leej twg muaj dab tsi sib tham mus. Kwv Pawg Yeej, koj puas hnov kuv? Kuv hnov hlob Paj, tsis tham. Kuv tham los puas tas lub foos nrov tsis zoo ces tej zaum koj ua tsis nyob rau hauv no ces zoo li muaj teeb meem ces peb tham ces sawv daws hais tias tsis hnov. Lwm tus tham los kuv tsis hnov thiab ces kuv cov lus lawv muaj tus lais ngas rau kuv hais tias hnov tsis zoo no ne ces kuv rov qab hais dua. Tsam no nrov zoo heev lawm es kuv ntseeg hais tias Yeeb koj nyob saum no na, koj yeej mloog cov lus no. Mas nag hmo na, koj rov qab hais ntsia ntsees rau kuv, rov twv hais tias, nim no, kom hais rau kuv, koj pom meej meej hais tias Neej Saub, kuv, Npuag Tooj, thiab Lis thiab Neej Zoo, Nom Yim, Thab Mim, peb cov no mas peb yeej ua tsis ncaj ncees rau Nom Pov lawm. Mas yog kwv yog tij peb saib tsis taus Nom Pov peb ua tsis ncaj ncees. Koj xam maj ua txhua yam tam Nom Pov ntag. Yog hais tias ua tau no los kom rub ib co kev txwj laus neeg los zaum ntawd, ua dej los rau koj. Peb ces peb yuav tsum haus peb tug, tab sis Nom Pov mas koj yog tus haus dej tas Nom Pov ntag. Yog li no, ces hais thaum koj hais li no mas yog ib lo lus pov thawj rau tib neeg ntiaj teb hais tias, o, yog li mas Nom Pov no peb tsis ncaj ncees lawm tiag, vim hais tias koj xam maj haus dej tas, koj qhov no lus mas koj xam maj hais kom hais tias koj yeej yog tus tseeb no na. Tiam sis kuv hais li no rau koj, kuv kuj tsis paub hais tias vim li cas tej zaum koj yeej muaj kev npam kev vees raws li paub koj tsev neeg yeej tsis muaj kev ncaj ncees, yeej tua neeg npog nroj ntsuab los lawm. Koj tsev neeg no yeej muaj teeb meem lub teb chaws Nplog ua ntu zus los txog rau Thaib teb, hnub no koj tseem rov tuaj twv plaub twv ntug. Ua li lawv hais tsis yog koj lub, peb no peb tsuas hais Nom Pov, Nom Pov no cia li ntes peb li ib tug txiv nyuj txiv twm coj los khi ntawm tswg yuav tua pov tseg, yuav tua pov tseg. Es peb thiaj li hais lus tiv thaiv peb tus kheej, muab qhov peb sab coj los hais. Yog peb txhaum lawm tiag, ces peb ris txim, yog tsis txhaum, peb yuav tsis ris peb lub txim uas Nom Pov tau hais. Peb muaj cai ua li no, muaj cai tiv thaiv peb tus kheej. Yog li no, peb hais txij Nom Pov, tus qab hau dab tsi hnub no koj yuav tuaj sawv cev Nom Pov? Kuv hais li no rau koj, tej zaum hais txog ntawm hauv dej mas tiam neej no na, tiam 21 no luag tsis siv tej niag cai pab nauj ntawd lawm, yuav tsis muaj qhov haus dej yeej. Kuv hais rau koj, tsis tas haus dej, yog hais tias nyob hauv koj lub siab koj yeej xav li ntawd tiag ces koj twb tuag ua ntej na, ntuj yeej pom na. Koj puas paub hais tias qhov Nom Pov hais tias Neej Thoj tuag lawm no tsam no Neej Thoj tseem nyob ne, es koj tseem hais tias yog thiab los? Es koj tseem haus dej tas hais tias yeej tseeb li Nom Pov hais thiab los? Qhov no yog ib qho pov thawj, kuv tsuas muab coj los ua pov thawj hais tias koj cov lus koj yuav haus dej tas Nom Pov ces tej qhov zoo li no koj tas thiab los? Ces yeej tseeb li Nom Pov hais los? Yog li no kuv hais rau koj, haus dej mas tsis muaj na, vim hais tias tsis muaj ib lub xam twg yuav ua dej los rau neeg haus es twg ncaj ces twg nyob, twg tsis ncaj ces tuag. Tiam 21 thiab nyob lub teb chaws Amelikas no yuav tsis muaj lub xam, tsis muaj ib co laus neeg twg yuav los ua dej haus lawm. Tab sis yog luag yuav los nrhiav qhov tseeb coj los es mas txiav txim hais tias twg yog twg tsis yog. Qhov no tsis yog peb cia li tham no yuav tag yeej, kuv hais rau koj, yeej yuav tsum tau sib ntsib, tus neeg ntawd yuav tsum los zaum nruab nrab, sawv daws mas tus ntawd mloog es tus ntawd mas yuav txiav txim. Hnub tom ntej no qhov no yuav los txog, koj yeej tseem muaj ua kaj yog koj xav hais tias Nom Pov yeej yog tus yog ntag, tsis txhaum ib yam dab tsi li ntag, peb yeej yog cov txhob txwm ua los peb txawm ruam, koj ruam peb ruam, Nom Pov ruam los tus ntawd yeej tsis ruam. Tsis tag li koj thiab kuv peb ib leeg ntxub ib leeg txhob txwm ua rau ib leeg los tus ntawd tsis ntxub peb leej twg li ntag na. Nws zaum nruab nrab nws yuav los hais qhov tseeb, hais qhov ncaj. Hnub ntawd koj pom hais tias peb ua tsis yog li cas, koj yuav txheem Nom Pov, peb tsis xyeej kiag, peb tsis txheem koj kiag, Yeej Meem tuaj mus txheem. Hais txog nyiaj txiag koj muaj npaum li cas Yeej Meem tuaj mus pab. Hnub ntawd tus ntawd mas hais tias leej twg yog, ces thaum ntawd mas qhov tseeb yuav tawm los. Muaj hnub ntawd na qhia koj li ntawd, ho haus dej ces yuav tsis haus lawm. Tsis tas li ntawd cov xam, lub xam nyob teb chaws no yuav tsis muaj ib lub xam twg kam los ua dej peb haus lawm, qhia rau koj li no. Yog koj pom li ntawd tiag, tsis yog koj lub nyob nyob peb thiab Nom Pov no vim li cas cia li muaj teeb meem soo khi peb ces peb yuav tsum tau daws peb tus kheej. Peb qhov hom phiaj tsuas yog li no xwb, ho koj hais tias txawm tsis yog koj lub los koj no, yeej pom hais tias peb tsis ncaj ncees mas koj yuav sawv cev, koj yuav txheem Nom Pov los peb tsis xyeej na, es Yeej Meem npaj es qhov koj yuav haus dej ces hais kiag meej meej hais tsis muaj no na, tsis muaj. Tsis muaj mas vim tsis yog peb ntshai tab sis neeg tiam 21 no tsis ua tej ntawd lawm ces luag yuav tsis muaj ib pab laus neeg los ib lub xam twg kam los ua dej peb haus tab sis luag yuav kam los taug peb cov cai rau peb npaj tuaj mus es txog thaum ntawd ces koj yuav tau hais qhov koj xav hais tias peb ua tsis yog, peb yuav tau hais thaum ntawd nim no uas koj mam pom mam paub es kuv hais li no rau koj. Ho yog koj ho muaj kev ywm dawb chim rau leej twg xwb no los tso tseg los yeej tau. Tam sim no kuv hais rau koj, peb cov no na tsis yog peb lam nyob lam hais, peb cov no neeg tu plaub tu ntug, neeg taug xaiv taug lus los lawm, peb tu tsis muaj 14 los yeej tshuav tsis ntau. Peb hais tag ces sawv daws yeej hais tias ncaj ncees, yeej yuav tau. Nim no qhov twg peb hais tias tsis yog lawm ces qhov ntawd yeej tsis yog. Ncaj thiab tsis ncaj ces peb yog neeg hais cai rau neeg yuav, hais tag ces yeej tag, sawv daws yeej yuav lawm. Ho koj mas kuv xav hais tias xyov puas tau hais tau ib txoj cai rau twg twg yuav na, koj tsuas yog ib tug neeg koj xav li cas hais li ntawd xwb. Nim no tso tseg xav tej yam uas yus pheej lam tau lam ua no tso tseg xav. Tam sim no neeg caum koj coob npaum no li lawv twb piav ua ntej no ne, li Npug Tooj thiab Pov Hwm Yeej nkawd piav no no, peb cov no koj hais tias tsis ncaj ncees tsis dawb tsis huv, peb txhob txwm ua rau tus ub tus no ua tam sim no ne, koj sim nrhiav ib qho keeb kwm seb hais tias peb no ua dab tsi tsis zoo rau leej twg. Tau npaum no hnub lawm yog hais tias peb yog neeg tsis zoo tiag, ces muaj ib tug hais tias, o, yawg no ces ua li no, yawg no ua li no, li tiav koj cov neeg keeb kwm phem no lawm, peb tsis muaj lawm. Es kom koj to taub li no, nyob nyob txhob lam cia li tuaj qw ub qw no, yuav tuaj nrhiav kev tuag. Koj nrhiav kev tuag tuag tiag tiag yeej os, tsis dag na. Hais li no rau koj xwb os, paj lus li no rau koj, tso rau nej. Kuv xav koj me ntsis ntxiv na Yeej, koj tus Yeej no koj nyob no na. Kuv hais rau koj hais tias ib tug neeg yug pluag pluag, tshuav tshuav nqi, hnub no nrhiav tau koj lub npe zoo zoo lawm, yog hnub no koj yuav txhob mus txheem Nom Pov, koj los khwv nyiaj them koj cov nqi, lawv sib sau tau ces lawv tseem yuav ntau ncauj rau koj. Es qhia rau koj hais tias yus nim yog ib tug neeg txawj neeg ntse, neeg tuav kwv tuav tij, los yog neeg hais lus rau teb rau chaw yuav mas yog tej zaum tiam sis yus neeg neeg tub sab, neeg neeg dag noj dag haus, yuav niag tij laug twb yog txoj kev dag thiab mas lawv txhua phom rau. Nim no nkawd twb los hu koj hnub vas thib 26 lawm thiab. Es yus tseem ho yuav mus lav ub lav no mas yuav tuaj mus hais lus khav theeb khav tsiv. Peb cov Hmoob Xyooj tsis muaj ib tug neeg dag noj dag haus li koj na, qhia koj paub na. Koj xav xyaum tsim txiaj, ua zoo mloog me, caum peb me. Es koj tus neeg ntawm koj niag neeg liam li liam, niag neeg tshuav nuj tshuav nqi, niag neeg dag noj dag haus, cov neeg hu tuaj rau kuv na. Nyiaj Kaub Vaj koj tshuav nws na, Kus Xyooj na, nkawd ob nkawd yog txiv laus txiv hluas na, Ntxawg Thoj na. Es qhia rau koj, tseem tshuav cov lais ngas tuaj coob coob tus, tiam sis cov no mas lawv hais tias kom kuv plhub tau lawv lub npe qhia rau koj. Koj tus yeeb dev kob huam xyob thiaj nyob nyob tsis muaj qab hau es koj cia li mus tawm xov tooj cua niag muaj plhus ntxiag hais kuv npe. Kuv tsis tau tuav koj lub niag npe koj hu uas pluag kug na koj na. Koj tus yeeb koj na, koj muaj qab hau dab tsi? Koj muaj tus laij thawj dab tsi kuv tshuav koj nqi qhov twg? Koj tus yeeb koj lub npe kuv tsis tau hais txog ib los na. Es koj cia li mus qab kaj ua dog ua dig, koj ho tias tsis muaj xov tooj, mas nws yog thaum 5 moos PM. Ua neeg nyob cas koj tus ko tseem tseem yog dev tiag yog? Koj tus ko mas yog dev yeeb, txhob mus hais ub hais no kiag. Koj tsis txaus siab koj yuav hais hais tuaj na. Koj nco ntsoov los koj yeej hais tias koj mas tuaj loj hlob teb chaws no, kawm ntaub kawm ntawv teb chaws no mas koj paub kod mais mas, mas ntes dhau los lawm mas FBI yuav tsum xa ib daim ntawv, cov lus ntawd tuaj rau kuv mas kuv muaj record no na. Koj tuag lawm los? Koj tsis tau ua li los twb rov qab txog mas ntes tag kis lawm na. Koj tsis ua koj li, koj cov lus ko tam sim no nyob ntawm kuv tes no tiag yog. Ces koj tsis txawj ua daim ntawv ntawd no ces koj hais tias ua thov koj thiab los mas koj paub ib daim sab yuav npau tooj hais li ntawd rau kuv, koj ua kuv mas ua rau koj tau na, nws ntsej muag ko huam nws yeeb sob txiaj. No los pom, hnub no es tsis muaj qab hau li, nyob nyob es xyov yog yus yuav tuag los cas yus cia li hais tias luag hu xov tooj rau yus, yus ho hais tuaj ces yus ho npav ciaj npav tuag. Koj tus nyuag yeeb dev xyob txhiaj phev teb. Cov lus no kuv hais kom mob koj ntag, yog kuv ntshai koj no. Kuv thuam koj thuam kom mob koj tiag. Koj ib niag tij laug puas yog tub sab, lawv ntes laib noj tshuaj tuag na. Qhov muaj ib niag mus tub sab nyiag lawv yeeb ntau dhau heev ces lawv raws tuaj puav ces yus rho phom yus tua yus na. Nws ntsej muag yeeb xyob txhiaj, koj tseem tuaj mus qhia mas koj nim yuav tuaj hais nej sob hais paj yeeb hais peb hais txiv nom yig hais tag nrho thiaj li peb cov no. Koj nim yog ib tug neeg muaj pes tsawg? Koj lub neej koj mas koj tuag peb tiam tom ntej no sawv koj puas caum cuag kuv lub neej tam sim no na, kuv qhia koj na. Koj yog ib tug neeg ua hauj lwm koj ib xuab moos yeej tsis txog 12 dollar na yog. Kuv ntiav koj tau na niaj hnub no na. Koj pluag li koj, koj tuaj nrog kuv nyob na. Koj tuaj tu kuv qab los tsis tau ne. Tuaj kuv txib koj ua dab tsi ua ne, kuv them tau koj tias ntsej muag xyob txhiaj. Nws neeg pluag pluag yuav mus tsab ntse, yuav mus khwv plaub khwv ntug, nws yuav tuaj mus hais mas lawv tsis paub mas lawv hais tias ntshe yog ib tug yeeb tsim txiaj, ib tug yeeb engineering, ib tug yeeb lawyer muaj nyiaj lab, muaj nyiaj pua phav txaj muag hais lab. Koj tus yeeb koj tam sim no koj muaj tsis txog 10 txhiab na. Koj tus yeeb koj yog koj tseem muaj txog 10 txhiab thiab muab kuv tus npau tooj no chaw ntswg cab rau ntiaj teb saib na, nws ntsej muag tshuav nqe. Twb tsis hais no, hais qhov kom khib koj seb koj puas muaj ntawd na. Koj yeej meem mus tawm ntxiv, koj puas muaj 10 txhiab no na? Es koj yuav mus twv plaub twv ntug no na. Koj yeej mus khav ces koj muaj no khav, kuv mas chaw ntswg rau koj. Qhov 10 txhiab koj twb hais rau Paj Xeeb koj twb txhawj tsis tau ntswg os, npau tooj dag, tsov tom dev dag, tsov tom dev laus dag. Niag looj kob huam, niag looj xyob txhiaj. Koj tus looj ko mas ntxim muab koj taw kev hais tias looj li looj tuag txij koj ib leeg tuag no xwb tiag. Hnub no yog koj thov kuv muab koj taw kev os, koj tij laug hais rau kuv tsheej tsheej na. Koj nyuag xyob txhiaj koj, koj yeej meem hais kuv dag na, kuv mam nrhiav neeg tuaj tshawb koj. Koj nyuag xyob txhiaj, nyuag looj xyob txhiaj, koj zoo nkaus niag dab toj ntxas luag hais hais ces tsa hlo taub hau na, ntsej muag quav yeej. Koj tuag los, los koj tsis teb na? Koj tuag lawm lauj? Tsam no koj yeeb xeev ces koj los hais li koj. Koj thiab tus yeeb dev neb heev tiag na, kuv hais rau neb na. Qw tiag na. Koj tus nyuag ntsej muag ko mas koj yuav, koj nim ua hnub ua hmo kuv hais lus mob koj tiag los yog Looj? Kuv hais lus mob koj kawg nkaus li lawm yog? Lwm tus hais lus tsis tshua khib koj, kuv hais mas khib koj txhua nkaus yog? Koj paub neeg txawj neeg ntse, niag npawg Tooj hais lus ces chob chob siab ho, niag looj kob huam, niag looj xyob txhiaj. Nej cov ko mas cem npawg Tooj tib leeg xwb thiab, tiam sis npawg Tooj hais lus chob chob siab lawm. Ces hais ntau ces lawv muab yus tsawm li tsawm dev ces yus nyob twj ywm no na. Koj mas ib hnub mas koj tsis sau ib qho siv npog mas koj pw tsis tau li. Koj tus looj dev ntawm ko na. Koj txiv hais tias tej zaum koj tsis yog koj txiv yug thiab no lauj, nws koj huam nws xyob txhiaj. Koj txiv li koj txiv yeej xav hais tias tuag lawm na. Koj nco ntsoov hais tias tos lawv xuas phaum nws koj pob ntseg rham hlo, es rov qab los hais lus hais tsis meej li koj na, lo lus koj na. Tus yawg tua koj ntawd lam ua khoom me ntsis txhob tua koj lub qhov ncauj es ua nws koj hlwb ces plaws ces tas lwab no. Koj niam qhuav mas phom tsheb no, es koj tseem tsis tau tsis txiaj qhov niag lus, luag tsis hais yus los pheej di dag di dag di dag li koj ces laj hais heev yus ua nws pob ntseg ces plhawv xwb. Muaj qab hau dab tsi? Lawv tua koj tas koj yeej foob tsis tau lawv li na, koj mus lawv tseem ncauj ntau li koj ntag, nws ruam li koj ntag, nws sab thiaj li koj ntag. Looj, tsam no koj los tsis khwv yeej khwv ywg lawm lauj. Koj tseem npuav qau los cas koj tsis teb kuv na? Koj txawj txib los dag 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 no xwb los? Kuv zoo li koj, kuv tsis dag los koj hais tias kuv dag, cuaj lo kuv dag, 10 lo kuv dag, koj muaj koj niam kuv tuaj dag ntag. Dag txoob koj tus poj niam los koj ntsia twb tsis tub qau koj na, nws tsis mus xyob thiaj. Los nuav puas khib koj? Khib no tawm tuaj teb soj, ces koj teb tsis tau mas. Los, koj nco ntsoov na, koj yeej hu kuv ua dag na, kuv dag tau koj poj niam rau kuv, koj txhob tub qau koj na. Koj yuav heev pes tsawg nws ntsej muag xyob txhiaj, tab meeg tham koj poj niam tsis ntshai tub qau koj li ntag. Vim tias koj muaj tus Tsis npau taws nws ntawd lawv muab tua pob tsaig, nws pob tsaig txhav lawm. Ib hnub nws ntsuab tau ib los xwb na, dhau ntawd tsis ntsuab tsis lawm. Yog tias lawv tias lawv tuaj ua nws pob tsaig txhav tuag no tiam sis xyov yog cas tseem xu zog nws tus thaj caj dab lawm thiab na, ntsej muag xyob txhiaj no na. Ib hnub nws tseem ntsuab tau. Lawv tias muaj ib lub pim nrau los koj. Kuv hais lus mas mob koj kawg kiag ntag Looj na. Kuv tus npau tooj no neeg zoo nraug neeg txawj neeg ntse li nej tus no hais tias hais lus mas khib khib koj kom koj lub niag siab qau siab xyob txhiaj ntawm koj tias. Koj yuav niaj hnub mas yawg npau tooj muab koj tsawm li tsawm dev koj thiaj nyob tau yog. Yuav li koj, tom Looj lawv ces kav tsij hais rau qhov uas lawv muab nws tua, nws lub qhov ncauj txawj tas los yog vim lub qhov ncauj phem ntawd lawv thiaj tua, tsis yog lawv tua tus neeg, lawv tua lub qhov ncauj xwb os. Yog lawv tua qhov ncauj no mas. Qhov ntawd lawv qhia Tsov tom niam txhob qau coj mus pauv noj pauv haus, niag pluag pluag txuj txub nkeeg ces muab qau coj mus pauv cov niag pog laus chaw nyob chaw noj chaw haus, lub niag qhov ncauj tseem kis kis kav kav lawv lawv phom qhov ncauj tawg tag li ntawd txawm yog li ntawd mas. Kwv tij neej tsa na, nej muaj 500 leej nyob saum no, nej txhob xav tias yog lus no peb ntxub niag xyob txhiaj no thiaj hais os. Nws lub nyuag ncauj zoo li no ntag, tsev no lawv txhua phom tua nws tiag tiag na. Es nws ntsuab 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 ntsuab, koj ntses txhav tas, koj tsaim txhav tas ces ib hnub no nws los hais tib los ces nws ci ib co khawv yeej khawv ywg ntxiv no xwb na. Nws lub pob tsaig rov qab dhos ntxuav qhov tua tsis laib ces nws tsuas hais tau los ntawd xwb na, nws ib hnub nws hais tau ib los xwb na. Nag hmo nws tseem tias nws tseem tom pov tias kom pob tua thiab thov mim nrhiav kom tau thov mim daim ntawv, thov mim kawm ntawv tag los mus rau tuj rau lawv, nws tseem cem cem tom pov. Nws xyob txhiaj no ces nws txhob mus tim kuv qau nrog nws tsov tom no. Looj, nws zoo li koj ntais qau ntshe kuv tias koj niag nplai ntxib, txhob xav tham. Ces ve las, tsam no tuaj thab khawv txiv tau ces pw tau tau ces ua npau suav ntsis zog, ua npau suav plaub hau ntev os, ua npau suav luag muab yus tshais taub hau, ua npau suav ntog toj, ua npau suav los ntshav xwb ces koj hais tias koj ces ruag ruag foom foom, tej cov plaub ntug no tas ces koj hais tias koj ntshe tuag li. Nws neeg xyob txhiaj li koj, qhia rau koj paub li ntawd na, tsis xav hais cov lus no rau koj tiam sis koj ntshaw no ces koj ris. Kav tsij muab nkaw tsuag tsuag tom uas ib tag ob tag xwb mas tij laug Npau Tooj. Koj lub foos tu tu os. Koj nrog kuv no uas, koj tso kuv nrog tus tub Looj ntawd tham ob los so. Tham no kav tsij tham rau ntuj qhuav ntuas me ntsis rau saib nws xyob txhiaj ntawd na. Nyob zoo os Tub Looj, kuv ntseeg tias kuv hais lo lus no tej zaum koj paub tias kuv yog leej twg. Koj ib tug txiv ntxawm, kuv yeej kheev hnov ntev ntev los lawm, kuv mloog cov phooj ywg ntev ntev los lawm os. Npawg Tooj, koj puas hnov kuv? Koj hnov kuv, kuv nrug koj tham peb lus xwb. Npawg Tooj. Kwv tij nrov tham tag nrho. Koj nrhiav puas tau tsi os? Koj nrhiav puas tau tsi os? Kuv xav nrug Npawg Tooj tham tag tus yeeb tis dlaag kawg hov ntawd tus lub meej mom zoo li cas na, neeg thuam yeeb ncaws na. Ok, tus nam tsev, koj tos tus kwv tij ntawd nrug tus Looj Vaaj ntawd tham tso. Ua li mas. Ces ua, tub, koj yeej paub tias kuv yog leej twg los? Ces kuv hais rau koj ua tub hais tias kuv yeej mloog cov phooj ywg no lub xov tooj no los ntev ntev lawm, tab sis kuv tsis tawm suab li na. Ces pheej hais Loob Loob, txiv thawj ib txhia hais Loob no na yom. Ces hais Loob Loob no tab sis muaj ib tug niam tsev tias tsis yog Loob na, yog Looj na, tus ntawd yog Hlob Vam Xeeb lawv tsev neeg na no na. Ces kuv tsis paub zoo thiab, tab sis thaum kawg xyov yog leej twg hais tias tus ntawd yog Loob uas tua puab tsaig dhia tas mas no ces thaum no kuv paub tias yog koj lawm na. Kuv yog nyob mus tej hab no twb xav ntshe nyob tsi no, kuv tus tuam ntshe nyob tsi. Ces muaj ib tug ho hais tias, kwv Pov Hwm Yej ho tham txog hais tias, muaj ib tug hluas hais tias, o, yog hais txog li ntawd ces kuj kom ua, yog koj niam thiab koj txiv thiab tub Nom Xyooj lawv twb mus foom kom rau ub rau no ne, sawv qab nteeg ne, yog li no mas yam no yog yawg tseem ua npaum ntawd, yawg yog nkawd kwv nkawd tij nkawd niam nkawd tub no mas kuj tsis tsim nyog nkawd ho yuav mus sawv qab nteeg rau ub rau no no, muaj ib tug hais. Ces qhov ntawd los kuv kuj tsis xav dab tsi, tab sis zaum no kuv paub tseeb tias koj los. Ces li cas los ua no na me tub, txawm tsis yog kuv yug los yog tij laug yug na, ces ib yam li kuv yug. Ces kuv xav hais tias koj tau nyob ces nyob twj ywm me tub, kuv hais cov lus no rau koj qe ces kuv los kav liam os, thiab hais cas rau kuv los kav liam, tab sis lawv cov phooj cov ywg no lawv twb tsis hais txog koj ib los dab tsi no. Kuv ntseeg hais tias koj tsis tau paub Nom Pov na, koj tsis tau pom Nom Pov na, kuv ntseeg na. Koj nyob koj puas pem koj, koj ntseeg os. Ces kuv tsis xav kom koj tuaj lov kuas cov phooj ywg ntawd. Cov phooj ywg no tej zaum lawv tsis paub kuv tias kuv yog leej twg thiab, tab sis kuv mas kuv ua phooj ua ywg mas kuv ua kom tau phooj tau ywg os, kuv ua kom tau yeeb ncuab no me tub. Koj txawm tsis thwm koj los kom koj thwm koj tij laug Nom Xyooj na, thwm koj txiv na. Txawm tsis yog kuv yug los kuv xav kom koj xav txog kuv thiab na. Koj tuaj xeev California no koj tuaj pw hauv kuv xwb na me tub. Kuv tsis xav kom koj los lov kuas kuv cov phooj ywg li ntawd. Es lawv yuav hais li cas los lawv hais lawv, koj txawm tsis nyiam los koj nyob koj twj ywm mloog na me tub. Es koj txhob ua li ko lawm. Koj mas tawm los txhua txhua zaus los lov kuas cov phooj cov ywg, lawv hais lawv twb tsis hais txog koj ne, es koj pheej hais txog lawv dab tsi mas? Yog lawv, koj nyob nyob koj es lawv cia li cem koj tias niag Looj dag niag Looj li ub li no mas ua, qhov ntawd yog yus nyob yus es luag los hais txog yus mas tsis hais koj ua tub na, peb cov ua niam ua txiv no los peb yeej tsis txaus siab tib yam. Tab sis kuv mloog ntsoov lawv twb tsis hais txog koj ne. Lawv nyob lawv, lawv hais lawv raws li lawv qhov uas lawv lub hom phiaj uas tus hais lawv xwb ne. Mas kuv tsis xav kom koj los ua li ntawd na me tub. Qhov tiag, thov koj yam no uas hwm koj niam thiab koj txiv na, hwm koj tus tij laug Nom Xyooj na, mus sawv qab nteeg rau teb rau chaw tuaj puag nram no, Fresno, Sacramento kuv nyob ntawm no na. Kom koj hwm koj niam koj txiv os. Koj tsis saib kuv los koj saib koj niam koj txiv na me tub na mog. Cov phooj cov ywg koj lawv twb tsis yog cov phooj cov ywg zoo ne, ok ne, lawv yog phooj ywg zoo ne, lawv tsis niaj hnub hais txog koj ne. Koj teb ub ntawm ko, yog koj tsis yog koj los kav liam, kuv ntseeg hais tias qhov koj teb ko koj saib tsis taus kuv lawm, qhov ntawd los kuv tsis yog yus koj. Ces nyob ntawm koj, koj ua li cas nyob ntawm koj. Kuv tsuas hais rau qhov zoo xwb me tub os. Ces txoj no mus kuv tsis tau koj nrov kuas kuv cov phooj cov ywg lawm na. Es sawv daws ua phooj ua ywg mas thiaj yog qhov zoo. Ua li koj yawg hais xwb no mas, phooj ywg mas ntsib chaw ti os. Phooj ywg mas ntsib chaw dav, yeeb ncuab mas ntsib chaw ti na. Tus yeeb ncuab mas koj tsis xav ntsib los ntsib na, tus phooj ywg mas koj xav ntsib npaum twg los tsis ntsib na. Ua neeg nyob zoo mas koj ua tas koj sim neej twb tsis tau na. Ho koj yuav qhov phem mas ib second xwb koj tau na. Ces kom nej cov me nyuam, nej loj loj lawm, nim no yus yuav tau xyaum mus qhov zoo. Koj xyaum qhov zoo koj xyaum tas koj tiam neej tsis tau ne me tub. Ho koj xyaum qhov phem ces ua li koj hais koj xwb, leej twg hais ces cem nws mob qau nws khau pim tas los ces ib second koj tau kev phem tiag. Ho qhov zoo mas koj nyiam hais lus nkeeg lus muag los koj ua tas koj tiam neej xyov puas tau na. Mas kuv xav kom koj hwm koj niam thiab txiv, koj hwm koj tij laug Nom Xyooj, koj tij laug Nom Xyooj yog ib tug nrov npe na. Koj hwm os, kom koj mloog nkawd, koj tsis mloog kuv mas koj mloog tsis mloog los kuv tsis kheev, tab sis thov koj hwm koj niam thiab koj txiv uas tus yug zog koj na, thiab tus uas nim no koj tus tij laug Nom Xyooj mus sawv qab ntoo rau teb rau chaw qab teb qaum teb txhua nrho na. Thaum no luag yuav hais li cas, mus ua luag tus luag tsis paub, yog luag tias tus Nom Xyooj ces tus uas Looj hais cem cem lawv ces tus tij laug yog tus ntawd los mas luag yuav hais. Koj tij laug lub ntsej muag yuav muab coj mus nim no nti lawm sab twg, tus tsis paub ces luag tsis paub, tus paub ces o, tus uas Looj ua cem cem sawv daws saum xov tooj cua tij laug tus ntawd ua, luag yog ib tug neeg zoo thiab cas tus kwv tsis yog neeg zoo mas tus kwv yuav hais phem luaj. Thaum no koj tus tij laug lub ntsej muag yuav coj mus xaus los qhov twg me tub na. Ces kuv hais npaum no rau koj xwb, kuv thov tiag tiag no, kuv thov tiag tiag no mog. Es koj nyiam mloog kuv tsis mloog los kav liam, koj kuv tsis yog tus yug koj, ces tej zaum kuv hais yuav tsis, koj tsis thwm los qhov ntawd kuv tsis tau kom koj thwm os, tab sis kuv tsuas hais rau qhov zoo xwb na. Koj yuav ntxub kuv, koj yuav cem kuv li cas los kav liam koj, tsis ua li cas. Kuv tsis hais koj mus rau qhov phem, kuv hais koj mus rau qhov zoo xwb na me tub. Ces li ntawd xwb os, kuv ntsib koj li no xwb na, ua tsaug ntau. Kuv ntxiv ib los rau Looj na, kuv ntxiv ib los rau Looj hais tias kom Looj txhob muab Looj tus qau coj mus pauv pauv chaw nyob, txhob muab Looj tus qau coj mus pauv pauv noj pauv haus lawm. Es yus yuav tau khwv, yuav tau khwv es yus xav tau chaw nyob los yus khwv kom yus tau chaw nyob, yus xav tau poj niam puag los khwv kom tau poj niam puag. Koj muab lub caij nyoog tuaj thab plaub cem neeg tawm tsam neeg li ub li no rau saum no, lub caij nyoog lawv mus khwv ces twb tsis tim, koj yuav muab koj tus qau coj mus pauv chaw rau koj nyob na kwv tij, hais li ntawd. Thiab nej Xyooj xov tooj cua es kuv nrog tus hluas tham no xwb, txawm li cas los yawg hluas ho tsis mloog lus no, nej txhob ntaus qis rau peb cov niam ua txiv peb cov kwv tij nawb, es ua tsaug os.